Kami di sini satu tetangga dengan mertuamu. Ya. Inilah satu kumpulan mertuamu ini. Lain marga ini. Lain marga. Kalau tak salah 45 marga ini bisa bersatu. Ya. Karena apa bisa bersatu? Karena kuasa Tuhan, ya. Jadi yang kami minta kepada Eopa dan Johan, ya, kita berdoa supaya apa yang kalian cita-citakan diterima Tuhan. Soalnya pernikahan hari ini udah jauh-jauh hari kalian rencanakan. Ini bukan kebetulan, ya. Direncanakan, berdoa, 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 ternyata hari ini jadi, ya. Harapan kami dari STM Sahata, STM Sahata namanya STM kami, ya, Pak Johan, ya. Harapan kami, apa yang kalian cita-citakan dikabulkan Tuhan. Cepat dapat momongan, ya, supaya cepat menggendong-gendong, biar tambah sehat mertuamu ini. Tambah sehat mama, tambah sehat bapak, ya. Jadi di hamu, ito, lae. Dison tapatupa do ulos na ganjang dohot sitorop rambu, asa hupasahat hami jo tu borunta, asa hupasahat hami tu nasida. Di hamu Eopa Jana, inilah ulos dari STM Sahata, bahwa ulos ini adalah simbol asa las badanmu, las dohot tondimu. Ganjang sitorop rambu asa torop pinomparmuna, asa saur matua ma hamu pairing-iring pahompu, asa gabe lam horas. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Dison naeng pasahaton nami ma ulos holong nami na marboru apala di tingki on. Dibaen damang ma jo ulos holong i. Mauliate ma. Di hamu lae nami dohot iboto nami. Dison ro do hami songon na mamboan silas ni roha nami di ulaon ni boru dohot helanta apala di tingki on. On ma na tapasepakati di punguanta, parliatan ni punguanta. Jadi las situtu roha nami ito dohot lae. Las roha nami sian na mangihuthon sahat tu tingki on. Mudah-mudahan ma tulus sude na sinangkap ni rohanta, asa tulus sude. Jadi pos roha nami, unang bereng hamu sian godangna ito dohot lae. Kesepakatan ni punguanta do on. Jadi naeng pasahaton nami ma parliatan on, molo boi nian piga-piga halak hami na naeng mangaliathon dibaen las ni roha nami. Amang pande nami. Naeng liathonon nami ma jo parliatan nami STM Sahata tu boru dohot hela nami on. Dibaen damang ma jo gondang na hombar tusi. Di sada ni rohanami, di sada ni rohanta, di hamu laenami dohot ibotonami. Las dison ma pasahatonnami saluhutna tanda ni holongnami tu hamuna songon na manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Jadi las ma rohamu manjalosa, ito dohot lae da. Musik, na pasahatonnami ma holongnami tu borunami dohot helanami. Baen damang ma na hombar tusi. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu.